Advertencia: este vídeo puede contener errores de la película. Estos errores se grabaron fuera de las cámaras. Que lo disfrute. Toma esto, puta barata. ¡Ay! Te falta mucho. Tómale una foto. Apúntele bien. ¡Qué pendeja! Me cago en la mierda. Eres una pendeja, lo tiraste justo al bote de la basura. Soy la mano toca pitos, y lo voy a tocar muy suavemente. Mejor aprovecha, bájate los pantalones. Cochino marrano, no toques mi polla, es sagrada. Sí, claro, sagrada como tu vieja. ¡Ay, véale! ¡Oleme el dedo! ¡Me voy a la mierda! ¡La ves para acá, carajo! Espérate un momento, me estoy mareando. Dale un pulgar arriba si te gustó. Mierda, creo que la cagué. ¡Chúpame la concha! ¡Más de ti, imbécil! Maldición. Abra paso, perras. Acá viene el más grosso de todos. La concha de tu madre, ¿quién me va a oler el dedo? ¡La pelota! ¡De la concha de tu madre! Quiero tener sexo. ¡Pero salió más puta que la madre! Se te viene la sexuality. ¡Dios, verga! Somos mucho, y tu culo es uno. ¡Ale, es tan chido que estaba mi depa! ¡Qué verga! Sale de aquí, saco de mierda. ¡Ya está, loco, me voy a la mierda! Joder. Estaba muy bueno el carrete. ¡Esta tipa quiere sexo! Casi me revienta el oído. Toma 180. A la verga. Qué exagerado. ¡Ay! Oye, los zombies te quitaron la caja de cigarro. No mames, es verdad. A ver, pendejos. Ya no puedo. Ya dispara, que me estoy desesperando. Oblígame. La puta madre. Maricón. ¡Tu madre, conchetumare! 2000 años más tarde. Soy más rápida que Flash. Me habían dicho que eres hermosa. No. Esta noche me voy a manosear. Pajero. Joder, se te pasó la mano. Joder, disculpa. No hay problema, XD. Voy a ver cuántos suscriptores tengo. Todos corren, ya salió la nueva película de Resident Evil 6. Muévete, bastardo. ¡Ay! La puta madre se me salió. Se refiere al agua mal pensado de mierda. Pero qué asco. ¿Quién me da una mano? ¡La pelota! No me dispare, te doy todo lo que tengo. A verdad que es una película. Entonces siga disparando. Todos suban que los vamos. Por fin lo vamos. ¿Pero qué ha pasado? ¿Qué onda contigo? Antes de terminar con este vídeo, te invito a suscribirse a mi canal. Toca la campana que está abajo del vídeo para poder suscribirte. Dale un pulgar arriba si te gustó. Y mándame tu comentario. Soy Kratos 2.0. Nos vemos hasta la próxima.